Gobbate deerrinni saadate jiro yannillitte hayyonni woyyeessatenninna ceatenni laalchimma lossate jawa lao tunge loonsanni hee'noonni. Adote saada hattono qulxu'metenna lukkuwu laalchimma lossate ledote diidu laalchimma lossatenni maatete jireenya buuxisiisate Sidaamu qoqqowira kilaasteretenni bande looso jawu illachinni loonsanni hee'noonni. Konne diro baxxeehunni gobbate deerri saadate jiro latishshi aana mootimma qara illacha uyite loossanni nooti anfoyite. Ado, quuphunna lukkuwa hakkiin saenna malawu latishshinni maate jireenya woyyeessate gobbate deerri baxxeewo illacha uyine loonsanni hee'noyiti anfoyite. Qoqqowinke deerrino Sidaamu giddo Sidaamu qooxeessa lewu kilaasterera beenke latishshu giddora e'neeti loonsanni hee'noommo. Mittu latishshu kilaasterenke malawu jiro latishshi loosonkeeti. Lawishshu gede malawu jiro latishshira 19 malawu kilaastere 19 woradi malawu latishshi kilaastere assine beenke loosu giddoraati e'ne hee'noommohu. Baadillicho diidu ceanonni fulte yanna yannate uynanni qajeelshinninna rosicho adhite yannillitte hayyo horonsidhe malawu laalcho lossi'ra dandiitinno diidu ceano batinye kalaqantanni daggino. Konne looso loosa hanafoommohu tonaa honse honsayina mitte maarote dirinni baadillichu koshinniiti. Baadillichu koshinni loose hakkoyinni loosanni hakkii afi'reemmotennira yaanni mini'yanni ተጠቃሚ ikkanni gedensaanni mangistenke abbitino haaro tekinolooje loosinni hakkoyinni afi'roommo rainni yaw konne deerra iilla mittete lame ledanni sayikki assanni hattoo ledanniiti. Yaw konni deerra noommohuna yaw saadano raeemmo lukkono haammata mite sase shoole doyicho loosoommonka lukkote eemannuna xa kayinni mite 10 paakeeje xa hajaje noommo xa yaw dagge aeraatina kuri looseemmo yaw irshu loosinni hakko gari loosanniiti heereemmo. Silxanaati afi'roommohu alba mitturi diishshote yinannire yaw waajjeemmo daafira ittawo yinanni daafira qassawo yinanni daafira waajje kae ceummokkiiti keeshshoommona hakkoye silxana woshshe kae gibrinnu borro mini Wondo Gennete woradi ueu saate jammare kae dayemmoti balaxe baylaawe kosho mittooti woroommohu mitto worummo wote umise dagge e'u ani asummokkinni umise hasse dagge hakkuyi koshi giddora dagge e'u e'u gedenaanni mito 10 agani geeshsha lae kae faneemmo wote malabbiyo malabbiyoha konne iceno ledo raa assitino daafira wossanaminoha ice wossanaminoha ise ittara agure kae wossanaminoha adhummo gedenaanni lakka danchu loosi bai lophote dancha miinjahono danchu loosi baio yeemmoti indeganaanni biirote ledo tanaabbawe insa rahuneeta kulummote insa ammachaacha'eennae tenne shigiggirete yinayita tee Keeniyu qefo hidhummo hidhe kae mite lame sasete geeshsha hidhe kae suxxummo suxxummote umisenni asse dagge kae e'u e'u gedenaanni maayye xa dancha laalcho afi'rummo wote xano lede sufa hasiissanno yaannoti tee Jarmenete yinannita fireemete xaqqa'minannita hattenne lede gibrinnu widoonni qole kae insa loossannori affino daafira loossannori maste xaadisseenna hakkuyi gedenaanni mittete geya loosi're dawummo mittete geya loosi're daye kae Keeniyunni tate giddora e'e noota diishsho ise widira qayyarummo wote kaffitenya horooti uyitinoe. Konne looso hanafummohu alba በእርግጥ መንግስት ሰራተኛ ቲናኪ loosu agure fule 2006 አካባቢ konne looso ጀመርሞ መጀመሪያ ጀመርሞ የተ ባይላዌ ቀፎ አቃውሱታኒ hattennenni tomokkiro asse saaxinnate widira soorre xa kunninniiti loosa jammarummohu loosu massaarra wo'ma gamba assire kae. Konni albaanni ninke woradi gede haammata dirrara loonsayi keeshshinoyi looso ikkirono xaa gede kayinni illacha tunge qoqqowu mootummano ikko gobbate ጠቅላይ ministerichi waajjo leegaase yee amadiyo mixo garinni ninkeno konne looso halashshine ka'neentinni loonseemmo yineemmotaati amande ka'neentinni loonsayi hee'noommohu. Woradinke gede babbaxxitino kilaastereno bandeeti loonsayi hee'noyihu. Tenne babbaxxitino kilaastere loonsoyite giddo malawu kilaastere mitte kilaastereeti. Tenne hee'noommo qooxeessi malawu kilaastere yine bande loonsayi hee'noyi olluubbaati. Kunni kaeehunni alba noonsa rosicho halashshite bashsho noo wayinni konne looso seekkitenna bayiriidita assite rosichunni calla loonsayi hee'noyi wayinnino soorrine xaa gede yannillicho looso jawaata looso guma abbawo looso loonso yine ha'nayi hee'noyi hideteeti nootina woradinke gede jawaantetenniti konne looso loonsayi hee'noyi. Taaxe dirira baxxitewo mixo minxe woradu giddo diida ce'e galtanno dagara baxxitewo hedo cu'mishiinshaayinniiti keeshshinoommo. Hedo cu'mishiisha jammarrummonkunni ontikki aganaati kuni. Kunninnino daga bashsho diida ce'e galtino akati callunni ikkikkinni baxxewo garinni shiima basenni lowo jiro gamba assinanni handaara ikkasenninni tenne olluu olluunkunninni hedo cu'mishate looso loonse hala'ladunni loonsanniiti leellineemmo. Diidu ceano noose miinju horo la'inori yanna yannate halashshatenni batinye kiilogiraame malawo gamba assatenni miinju horaameeyye ikkitanni afantanno. Konninnino insanna maatensa heeshsho woyyeessa dandiitinno. Dancha gede horo utu gedenaanni yaw halashshote loosooti loosi'roommohu. Xaa yannara kayinni yaw alba umo jammarummo yanna malawo 250 hattoo hiranniiti 1 kiilo daammohuna. Xa kayinni 300 350 350 xa kune 400 hiraanoommohuna. Kuyi daafo gawe lowo geya lophiteennae oosicho tamaarsiisi'ratenni ikoonoome lexxatenni lowo horooti afi're noommohu xaa saatera. Looso jammarummonku xa kunninni isinni badade kuneeti minnano mi'ne hakkiichino sae oosono tamaarsiisi're tamaarsiisi'reno gudisiisi're loosono amadisiisi're xa konne daraja iille no. Saaxinete higummo kabira mitte mittetenni 10 fireemenni aja ajeenna 6 kiilo aleenniiti afi'nannihu. Tadarraabe ikkituro 6 6 lameengi afi'nayi 12 yaate. Te'enne baylaabetenni 4 9 kiilo diroora. Mikinaatu bayichono xabbaabete iseno loossahuno loosuno xabbaabete. Konne meessa same hirre fireeme loonse meessa loonseenna loonsoonnihura aanaho dammartaho. Lamenka widoonni guraano qiniiteeno dammarte ka'e hakkuyi meessa loonsoonni aana lossitanno woyite aja ajeenna 2 fireeme 2 kiilo alee ikkitaho. Ganaa cammanqayi woyite maashinete cammanqayi woyite. Dirunni baasa geeti malapheemmo ani. Xa kune maskereminni xa kune xa hee'noommohu kune Tayisaase agani giddo hee'noommona 2 geeti malawoommohu. 2 ge malawummo yannara mitte qefonni gefayiro 3 kiilo mitoote 29 mirte ajjo yanna 19 kiilo hatto afi'reemmo mitte qefo callate giddonni. Hakku kainoonni yaw nooe qefo giddonni gefayiro mitte malawa calla liyawo 2 kiilooti adheemmo. Hakkoye xa 4 xibbii ganniha ikkiro mee maraaro ki'neranni leellanno'nena. Kunni kainoonni diishshote aana loonsayi loosi bexaam faayyaho. Afi'reemmo gawino lowo geeshsha danchate. Qole mudheemmo dammo wokte wokte agarenniti. Woktete agarre mura hoongiha ikkiro iseno giddonni itte gudde ba'aworaati noona. Kuyi daafira malabbawo wokte egennoommo daafira hattenne wokte agaraa mureemmo. Mitoote dirunni 9 ge mudheemmo saateno no, 4 ge mureemmo saateno no. Aggaxaame xeenu batireenna mirte ajjuro calla 3 ge murrayi dirunni. Xaa yannara kayinni xa kune maskereminni kune xa Tayisaasi geeshsha 2 ge muroommohu. Qaxxayinetunni xa koye bunu awawa xa ninke xa waa qo'lineemmo saatera caattate bunu awawa bunu awawino adheemmo. Hakki qaxxale masinchu adhinayi, hakki qaxxale badalchoteno adhinayi daafira taaxe indoom injo faayyano daafira dirunni mite 4 anga mareemmo yeete hedeemmona. Alba kayinni wokte woyyaabbawo saatera 4 ge 9 ge hattoo mudheemmoraati nooehuna. Taaxe indoom huneeta laummo wote lexxaworaati nooehu. Xa 3 agani giddo 2 ge malawa'ya qaxxayinetunni mare badalate geeshsha iillinate hakkiino lexxawo eminete heerae daafira 9 lee asse malapheemmo yitawo eminete heeranno. Diishshote ceo lowo geeshsha danchate loosidhe daggawo heedha dagankera shiima baatto iima wona yittonte gede baatto hala'litewonsakkiri በተለይ konni diishshote ceo iima hadhe loosirate lowo kaayyooti yaate. Mayira shiima baatto iima koye la'iniha kageeshshi diida ce'ne lowo 3 4 9 hektaarenni afi'nannikki eote afi'nanni afira dandiinannihu tenne shiima baatto iiminnina hakkonneeti hakkunni lowo horooti ani konninni kayoonni afireemmohu oosicho tamaarsiseemmo konninni mine astadaaddareemmo maaweraawe heeshsho mannu ledo hee'nayita dire gallayita ji'nine mi'nine hee'nayi heeshsho koye la'ine hakkaanni la'inore dafoommona hala'lado mine faayya qaera assoommo konninni kaeemmohunni kaeetina oosono tamaarsiise kolleejjete asse hakkeeshshi geeshsha asseemmo geeshsha assoommo yaw konninni diishshotenniitina diishshotenni eo lainohunni ajayi ajeenna 6 kiilo giraame afireemmo ani hakku yaa hakka 150 kumi aleenni ikkitawo eooti afireemmohuna hakko gari loosireemmo ani. Me''e gede dirunni muratto? Dirunni 2 gella mureemmo mannu woyte 3 yaannona kayi roore yanna wuxxeetamma ikkinayihunna mirte dancha gede eo afirate raa assinayihu iseno agarate assinayihu 2 hinge 2 hinge afi'nayi xa koye beteley bunu daraarchira dancha garinni afi'nayina xa kuni bole raira xa hanaffe noonna tayisaasi hakka hajju akkawaawe murrannina hatto afireemmo 2 hinge afi'neemmo xa ani 2 geeti mureemmo no laalcho afirattoha konne hiikkaati shiqishattohu ayeraati eessattohu hiittoonniiti hirattohu hanni? Yaa laalcho afireemmoha roore yanna akkawaawete yaano heedhawo katamaho na togo gashshote widoonni lowo manni raa yaannona hattoo xa'meyo garinni ikkinnina hala'lado dikko hirate base kalaqe kayinni hireemmo kaayyo dino hakkeeshshana hattoo dafamora hala'ladunni loosa dandiinayina kayinni betenaaxiri dikkubbate xa'mirihura hatto hattoonniiti dikkote massireemmohu lakkunni akkawaawi maawari giddono noommona hakkono masse shiqisheemmonsa insarano. Xa kawiicho nooeti naxalunni 118 xa giddo noote naxalunni naata darraawe tee ledo mittee qolle kiirriro 118 e'e noote hakko giddo la'initi xa la'initi tini kayinni xa zigijjite assine qaxxalteyo yannara assinayi hee'noonnite xa koye tini kayi dirunni 2 geeti dirunni ikkitu gede yanna ikkitu gede 2 hingella murranni hige 1 hinge aye yannarano diishsho dimurrayina 2 hinge murrayi murranni woyite xa albihunni xa kunni diri hakkira insano barkattino daafira 400 kiilo afireemmo yitaati nooe xa gimmite kengiti. Xa kayi coyi coomminoe kaffitenyunni coomminoe coomminoe daafira xa assate doommohu albinkunnino an diru dirunni iqqide amade kae 4 qefo 9 qefo zemenaawe ledummokki saeemmo yanna dino kuyi albanona xa kayinni hakkuyi roore halashshe kae kaffitenya gawe eessireemmo widira hareemmota hedo nooe. Haammata 3 4 9 ayinatayi 9 danireeti. Ontunku xa mittu bahilaawete mittu shigiggire Itiyoophiyu baari yinannite mittu cafaqaho mittu kayinni nukulay boksete mittu kayi zemenaawe xa dirraawete yinannirichooti fireemetenni maashine eessine xaarra'nannihona kuriuuti እና ዘመናዊete kuriuu ayinate danaati. Zemenaawe adhite woyyeessate maati qixxaawo aantete yaw halashshe loosa hasiissanno halashshateno noohe qixxaawo maati? Ane yaw Maganu fiqaade ikkiro konni albillitte yaw zemenaawe loosu umosi zemenaawe loosu giddo e'e uqqinna afire Maganu fiqaadenna mangistenke qoqqowu mangistenke fajjo ikkituro base nafa afidhe kae hakka malawo haammata shiqishe qoqqowikke mangisteno gobbate ledo heewisaancho ikkite ka'ente albisa ikkite fultaa garinni looseemmo giddo'ya nooe kakkaona kayinni koyira assinayita raa malawo calla qixxeessine shiqinshayiwa dikko hala'ladunni afameemmo xa kowiichootillani koyeerenni silkubbatenni hattoo xaadinsannaeti dikko shiqisheemmona kayi afameyo garinni umi'ya sumuda kalaqire loosoommoro የበለጠ ያው lowo giddo'ya kakka ani yaw konnira yaw ani waannu qixxaawo hasiissahu diida halashshate እንግዲህ kuri assa diida halashshine ce'ne mirteno hatto hala'ladonna co'iima ikkitinota co'iima ikkitinota Qixxeessate yaate umi'ya kakkaooshsheno fillaagote qixxeessate yaw hasiisaate isina kuriuuti yaw ተጓዳነ qafote iimano looseemmo yaw በተለይ cafaqu qafo qixxeesse kae dikkote hireemmo. Diidamosi bade sasu barri ice hakkuri fushshe dartaa gede asse hakko gari nafa qixxeesseeti ani raayemmohu. Ninke agarranke garinninni looso hala'ladunni tukurete tunge loonsanniiti hee'noommohu. Kunnira taaxe dirinninni baxxewo garinni cafaqu qefo yannillitte qefo reekkonnita amaddawo gede cafaqu qefo woletenninni woyyitannohu mitte muranni calla sajjoo kiloogiraame malawo afira dandiinannita akkaawetenni leellannorichinni akkaawete leeltawo haqquwanninni loosa chaala lowota kiise ganaakkirinna lowo woce nookki garinni loosa dandiinannita tennerano በተለይ alichaame qawalera hala'ladunni e'noommotaati buuxa dandiinoommohu. Kunninnino lowo manni bashsho noosi ginizaabenni baxxitewo ginizaabe afire e'eokkiti bashsho diida ce'e mittu rosichi nookkiti xa diida ceate widira higge hadhannona shoollaamanna haaro manna malammalle loosu giddora eessinati ninke qixxaawo gunde qoqqowu assawo irko asseenna loosu giddora e'ne hee'noommo huneetaati noona woradu deerrinninni konne handaara lowohunni halashshine handaaru kuni lowo rosichi nookkita kayinni shiima basenni lowo jiro gurranni handaara ikkasinni daga kayinni lowota affukki keeshshitino handaara ikkinota dagate xawinse kulle horaameeyye ikkino manna dancha rosicho hakkuwinni mare adhe la'ate wona Beqqele Beshihu gate lowo mannaati massine leellinshoommohu ninke tenne zarfera ea hasiranno manna Beqqele Beshihuwa Tesfaye Waatihuwa wolootunniwano massine rosicho uune diida amaddanno doogo malawo malambanni doogo baalanta rosicho uuneenna ko garinni mannu rosicho adhe loosu giddora eanni noo huneetaati noohu. Loosidhe galtewo daga tantanante mittimmate maabara lakkonna qooxeessu maabaraati yinanni garinni hala'ladunni dancha tantano tantanante loossanniiti keeshshiteyohu. Hakku maabari xaa gede la'niro lowota dikaajjeho. Kaajjeyokki gede keennoommo. Keenne xaa gede amande hee'noyi leegaasete harinsho garinnino mitto qacha kalanqe hakkuyi qachira maabarra kalanqoo yinanni hee'noyi hideteeti xaa gede nootina kuni maabari wirro kaajje alba noo wayinni jawaate lede kaajje kaeentini loosu giddora ea hasiissanno yinayita hasaambe uunoyinke biilloonyinni ka'ne loosiinsanniiti xaa yannara hee'noommohu. Wirro kaajja wirro tantanama hasiissawo yine bashsho wayichinnino loosidhe galtewo manni kiiro loosiratenni xa lexxiteyo daafira hakku mannino giddora hanqafame hala'lado maabara ikke jawaata maabara ikke kowiicho calla gamba asse harise aguraaha ikkikkinni wolewano shiqisha dandaanno maabari geeshsha ikka hasiissawo yinayitaati amande loonsayi hee'noommohuna loonsayi hee'noyirichi faayyarichooti xaa gede noohu. Diro amandoyihu ninke woradi gede 69 toone tayixe shiqqaa yineeti malawo hendayihu. Kunni giddo xaa geeshsha yaw yannasi waanna murrayiti xaati iillite noohu. Kayinni albaanni nooha murroyihu hamile agani kawaanni noohu xaa gede 12 toone akkawaawe shiqinsheeti dikkote hee'noyihu. Gatinoha kayinni xa yannasi xaa ikkasi ledo xa iilleeti noohu xa murrayi yannaati malawono tennera yaw qidime zigijite assitanniiti loosidhe galteyo daganke noohuna kunni garinniiti hee'noommohu. Mittichu manchi woy mittu beetti tamaariha ikkiro aja ajeenna dippoloomu dereji tamaareenna kaffallayisihu shiima woxeeti. Hakku woxi isono dilossawo. Xa togoo assire kaentinni manchu beetti loosiriha ikkiro chaaliro 2 chaala hoogiro 4 ontu mitteege loosiro wuxxeetaamma ikkanno. Looso hakkonne diqaxarameemmo yaanno daraja iillawo mittu manchi. Konne looso jammare loosiha ikkiro wuxxeeta afiha ikkiro looso hakkoye mangistenniha loosaano nafa agure eanno garaati leellawo. Na konne kayinni mannu hatto ikke kaentinni rosinohu ikkihu rosino ani xa ninke aani daye kaenti hiitto assine jimmire hiittooti hiitto assine ha'nayya ikkiro ninke tamaarsiisate doombarano dingeemmo afi'noommo aqimenni. Ninke afi'noommo deerrinni ninke wolehono daye mannira tamaarsiinseemmo. Diidu loosi lowo daafuro dasiisawo, lowo wolqa dasiisawo, lowo wolqa fushshinikkinni እና difretetenni e'ne ka'neentinni umo e'ne loonsiha ikkiro lowo eo aannoreeti. Mine gashshira, oosicho tamaarsiisira hendowa iilla dandiinarichootina wo'munku konne lae kaeentinni shiima baatto iima lowo eo afira dandiinaricho ikkino daafira konne lae kaeentinni baalunku Sidaaminke qoqqowi giddo noohuno wolootu la'e affannorino konni loosi giddo togo ane gede woyyaabbewo heeshsho widira martoommero sokka'yaati togo assitine sa'inara sokko'ya sayiseemmo. Kuni woce xa'maaricho dikkino. Aggaxaame mittenge ka'ne diishote qefo abbine ka'ne suxxiniha ikkiro hasi'naano diqarramma umise dagge hasseeti e'ahu. E'u gedenaanni woktenna sa'ate yanna agarre ka'ne sammine ka'ne malawo gudhate looso ikkito xoshshirate looso ikkino daafira Sidaami daga baalanti koye qallaalete looso diisho ce'e ka'e malawo sammite xoshshidhe ka'e hirte miinjase lexxitawo gedenna ikonoomese lexxitawo gede sokka'ya ikkitawo. Ani alba xa 350 iranniti tenneetinku keeshshoommohu xa malawi'ya beyye boota daga hasidhaata ikkitewo. Addis Ababuno daye hidhaano, Debre Zayitete daye hidhaano, Adaamu daye hidhaano, Shaashemennete mannu daye hidhaano, Hawaasu daye hidhaano. Koye ikkino daafira xa mannu malawo'yano rose hidhaano daafira xa kuni 400 eesseeti hiraanoommohuna. Koye ikkino daafira mannu ane gede loosire ane gede lexxe irbaata diishonniha giddora ee kae halashshire xa kune malawu kuni xa tenne mulella fushshoommoho. Kuni xa rai malawooti, herraasete malawooti yinannihona. Herraasennihanna baarzaafenniha ababa gurte abbiteeti malabbehu. Xa kune fushshire kae lowo kiilooti adhoommo samoone wode 2 kiilo geeshsha haare kae xa wode 4 geeshsha hiroommo, xa 3 geeshshi no. Xa kune koyeno dancha gede hidhaanoommona. Koye daafira Sidaamu daga baalanti togo ane gede ce'e qallaaletenni woce nookkiha, qarru nookkiha, mitiimma nookkiha, haasso dishiqinshayi, waa dishiqinshayi, waano umise hasidheeti adhitannohu. Umisenni 3 4 kiiloomeetire hadhe gamba assitewo awawinni konne malawo abbite loossawo daafira baalunku ane gede lae, ani loosiroomma lae, ani afi'raanoommo gaweno lae, wo'munku Sidaami daga baala tenne diishote irbaati widira e'ara lowo sokkaati sayiseemmo Sidaami dagara. Qoqqowu saadatenna qulxu'mete jiro latishshi biiro diida ceate loosi miinju jiro jawa kalaqate noosi horo kaima assatenni pirojekitete diidu looso halashshite loossanno woraddara yannillicho diidu kosho iillishate mixidhe looso hanaffino. Konne diro 32 kume haaro diishote kosho beehatey, 32 kumira diisho eessatey, konne diro 2 kume 202 toone malawo gamba assine dikkote shiqishatey, hattee likke dagankere horaameeyye assate qixxaawo assine xaannara baalunku woradira 19 woradira baxxewo illacha uneeti loonsayi hee'noommo. Tenne woradda giddo mittu Wondogenete woradaati. Wondogenete woradi mite adote saada ceattoyi, layinkihunni malawu jiro latishshi, sayikkihunni qulxu'mete latishshi egennaminoho. Diishote latishshanke laeehunni Wondogenete woradira baxxewo gari kutaa gexxemete baalante arso addere diisho latisatey horaameeyye ikkita gede loonsayi hee'noonni. Shabbadiini woradirano ተመሳሳይ gariiti loonsayi hee'noommo. Kunni gari kiirranna 19 woradi diishote jiro latishshinni horaameeyye assateeti loonsayi hee'noommo. Kunni 19 woradi giddoyeno sajjoo qabale 19 worada sajjoo qabale leya latishshu gaamo doorre leyaante latishshu gaamonni 200 qaddo ikkito diishote latishshinni qaddo ikkitewo arso addere doorre mittu mittunku arso adderera 3 anga calla kaffalite 6 anga liqootenni qoqqowu mootimma kaffalteenna 9 kume diishote kosho beehatey, 9 kumira 200 arso addere baxxewo gari malawu jiro latishsha looso halashshatey አንደኛ konne diro insa uminsanni eo afidhaa gede, wole widoo loosu kaayyo kalaqqawo gede, wole widoo xaano wole gattewo woraddara gattewo arso addera lawishsha ikkitaa gede konne diro baxxewo gari illacha uneeti loonsayi hee'noommohu. Konni gari 200 arso adderera 9 kume kosho qixxeessine xaannara beeha hananfeeti hee'noommohu. Xaannara Dawaro Silchoho, Daarrate, Shabbadiino, Alatta Wondo, Alatta Cuukote woraddara diishote kosho iillinshe iillinshoommo koshanni arso addere xaannara diisho eessitayti afantayihu. Baxxeewo garinni kunni albaanni hananfoonni roore konne diro kilaastere bande qaddo arso addere bande bandoyi arso addere qolte woleho lawishsha ikkita gari insano horo afidha gari bandeeti loonsanni hee'noommona xaphi assine la'neemmo wote kunni albaanni lawishshu gede bunu latishshinni Sidaamu egennameeho bunu daraarchi wole widoonni malawo kayinni ninke horonsi'noommokki daafira bunu daraarchi mulla saeeti ba'aahu. Qaxxaltiyo yannara gini kayinni buna gate afi'rino arso adderichi bunu latishshinni egennantino woraddara baalante qooxeessubbara hala'laduyi diisho ceate mitto widoonni bunu laalchimma woyyeessate wole widoonni konne yanna agare ba'awo ababa horonsi'ne malawu laalcho halashshate looso baxxeewo gari qixxaawo assineeti loonsanni hee'noommo. Mitu mitu diida ce'inori cafaqu kosho insa horonsiratenni sa'e qooxeessaho afamanno uduunninni loosse dikko shiqishshe horo afidhannino leeltanno. Diida ceate loosi shiima baattonni loonsanni looso ikkasinni jawa kaayyooti. Baatto ajjinnonsari konne looso calla loossuro jawa miinja kalaqi'ra dandiitanno. Mannu mule mule kuusameeti noohu. Mittu loosire galiyo manchira mereerimunni bixxile 2-5 hektaare amadeeti rooru manni no yaa dandiinannihu. Kunni kaiminni hala'lado gatu looso loosire heeshshosi woyyeesse heeranno yinanni hexxo lowo geya dihala'litawo. Rosichunni loosire galaworichono ikkiha ikkiro kayinni baattote ruukkimanni kainohunni hala'le ite hala'le duuwe hala'le ikonoome woyi miinjasi halashshire heerawo yinanniti lowo geeshsha albillittete hendayi wote ruukkimma noo daafira konne shiima bayichira loose hala'lado miinja abba dandaannorichi maati yinannita bande loonsanni hee'noonnirichi giddo mittu diidu ceattooti. Kunni kaiminni shiimaho bayichu gini kalaqamu miinji loworichooti. Tenne daganke affe wo'munkunni konnericho horonsidhe shiimu noohu halashshe loose kaentinni hala'lado miinja qixxeessa hasiissawo yinannita wirro wirro hinge eela loosidhe galtiyo dagankera kullayi loonsayti hee'noommohu. Woradu deerrinni noonketi shoolente baadillicho koshi geeshsha noonketi 3,295 koshooti. Kunni giddo 2,472 koshira diidu noote. Tennenninni 94 toone malawo gamba assineemmo neete hee'noommo. Xaa geeshsha kayinni 68 toone gamba assineete hee'noommo. Kuni taasaasi xa lowohunninni malawo malambanninna murrayi yanna ikkase antsaarenninni lowo laalcho gamba assate aanaati hee'noommo. Sokkate gede asse kuleemmori አጠቃላይ ሲዳሚ qoqqowi deerrinni daga la'nummoro lexxitaate hadhaa baatto laastike ikkite fididdidita noote aanaati mannu lexxaa noohu. Shiima basenninni shiimare loonse lowo mirte afi'ne maatete deerrinnino jireenya buuxisiisa doorshu nookki hajooti ikkite leeltewota. Qoqqowuno uuno tukurete gobbate deerrinnino uunoonni tukurete tenne ikkitewo daafira baatto ajjanni hadhaano ajjaano basera laalchonna laalchimma lende maatete jireenya buuxisate. Maatete jireenya buuxisiisate umikki quxure adhite dagginoti diidu ceattooti. Diidu ceatto tini shiima basenni wona yeemmota lowo guma lowo laalcho adha dandiinannita buunxoonni daafootina kunninni woradinke deerri giddo heedhanno dagano ikkito qoqqowinke giddo heedhanno dagano ikkito tini callicha lallaba ikkikkinni guma anga amande naqaashe noo handaara ikkasinni jiro amaxxe jirotenninni oosichosi tamaarsisire hakkiichinnino kaameela hidhate wido iillino manni cimmire no woradinke giddo. Kuni ninkera lowo naqaasheeti. Callicha lallaba ikkeyo ikkita daga affe kunni handaari giddora e'anno gede lowohunninni sokka sayisa hasireemmo. Diisho woce dafidhi kosho sutate gobbaanni madaabbara diworrayi hirrayiri dino zabanya dasiisa baatto dasidhaa mitte hasidhaari dino baalanka umoseeti loosidhaahu ninke ninkewaanni agarrayiri maati kosho qixxeessa sutate gobbaanni woce dafidhi. Kayinni Sidaamu gede injo diishote ceattora injo afi'rino qoqqowi wolu dino. Sidaamu qaccete qaccete geeshsha dubbu shaffanameeho bunu shaffanameeho qaccete qaccete geeshsha diru wo'ma ababu heeraawo akkawaaweeti. Kunni qooxeessira baalunku arso adderichi shoole shoole kosho suxxoommero nafi Sidaamu giddo Sidaama kalqete diishshotenni egennamino malawu egennamino Sidaama kalaqa dandiinanni. Wole widoonni malawu egennaminoha, wole widoonni eo afi'rinoha, wole widoonni umosi sagalete dandiino Sidaama kalaqa dandiinanni.